8 bosór 8 lakóre verify gorí hodún faiyé dé bóle 1,80,000, bólke íbar nam clear gorí Bangali. Tará de Bangali no. Hétolla te Rohingyar bútore Bangali tuadde te, te saádde Bangali loi zaibálla, Rohingya loi zaibálla no. Ar o hotá clear no goré. Aññí héttu 1,80,000 Rohingya aníyum. Híinore Ki halot bortomane ebong ar ki Rohingya eçe obosisто asé na ebong? Ji, ji. Toi Arkan hoóde yián ekkán Rohingya fottí age duti Rohingya accíl de, Rohingya zaga híyan. Tóile híyanor mazé Rohingya zehón majority hom, toi híyanolla buli oinno majority beci ola koum zinde, hás gorí ek tikka bosór Mog asé, héndilla other kisimor Buddhist beggún sontaras government loi mili añárar uore sontarasi gorá cúru Rohingyar uore. Sontarasi goitte goitte en kisim gorédde Rohingyattu obordac óigiyoi. Honóba faik fuk cúi foijjonto baháir ói zaito no sá. Aijja Rohingyattu duk bordac gorí no faredde, Arkan eri di daiya foredde. Héçe mazé military junta leader Min Aung Hlaing e zetó genocide ot baijjé, baki Rohingyare Arkanttu duñrai dibálla buli Arkanor Mog sontaras uggúa community ttún party gothon gorí ar Rohingyar ítarar tá sontarasi gorá bar. E sontaras e zulume duniyar mazé hoibar rasta nái. Bolke foiccu dinor ekkán hotá hoi. Mondu ziyán Boli Bazar hoó, Boli Bazaror bazai ekkán Cílkali asé. Cílkalir mazé tará sairó dhákottú sontaras e gíddiyaré tinnúa manúic dóri loi giyé goi. 26 bosóijja, 42 bosóijja, 40 bosóijja. Loi zaiyaré taráre en kisim maredde gasót bañdí, haf fen uggúa findai findai. Ar en dhoóñr laçí loi marer, dekíle nizor holiza foijjonto foran foijjonto musói de, yé ehón neçor mazé fakkar. Bolke híinore eri no de, hóbor saár tóile mari félaibo. Héndilla yar agottú no, Ucin zagode fara híyanore gíri dóri, same manúic ín rastar mazé niyalai félaiye. En goromot dudór bacca, bura manúic roidor mazé bograi híza diyé, tará faragan gañthi gañthi, bura zinda sukór lagiyé manúic ín dóri loi giyé, gom lagiyé manúic ín loi giyé goi. Loi zaiyaré híbattu 14 zon manúic loi zai, bek no de. Híinore misá arbitrary accuse goríyaré dóri loi zai mari féler. Ín clear maronor ekkán plan óile asé de Arkanottú kuli Rohingya kene Bangladecót dai giyé. Híyanolla buli ar Rohingyare ezattu za loiton de bolke góttu nizor kéti zati 2000 tiañ di ekkán ki lowa foré, certificate lowa foré. 24 góntar mazé yián expire ói zagói. Zodi bazarot za 10,000 diyaré ekkán certificate lowa foré, hédin ekdin 24 hour bade yián expire ói zagói. Zodi ek farattú arek farat za 20,000 foijjonto tiañ diyaré ekkán certificate lowa foré. Ar taráre India power diyé de ratiya kiyé dorza no milibá, ratiya kiyé no niyolibá, zettór musibot ók niyoli no faré tará. Te héen kisimor hodún musibot. Ar taráttu ek górttu ek górot zai no faré. Saiyó, tóile ham gorí no faré. Tóile asmanottú honó tarálla húrak no aiyér. Tará hodún human being. Taráttu hábar lowa foré, keén goríbo? Wacca tiricca, treatment no far. As like as ehón aikká or IDP r mazé íba ham soler, bolke beggúne fúinno de family Goar mazé bic hái moijjé de tará. Tará aijja IDP r mazé 3 mac ódde honó kisimor ki no food honikka distribution no gorér taráre. Bati tará insán. Yó etolla híin ódde beggún Mogor plan. Híin ó goráide ódde Mog loi, Min Aung Hlaing loi mili kéla, Min Aung Hlaing or beçi nize baze Mog. Hétolla Arkanor mazé honótte Rohingya táito no dibo, beggún duñrai di félaibo. Toi aiyér de híin ó, ya fottí din 10 zon, 15 zon, héndilla héndilla ar roiyé. Toi héndilla gorí kiyá beggún kiyá no, 3.5 lakor uore asé bóle, híin aibar cómot Mog bagi loppa. Tiañ loi 5 lak, 3 lak lasot. Híba di faille Banglat ai fare de, híba di faille barái de tará nize baze. Te tolla beggún no aiyér, ze tiañ foicá ze honó surot tola gorí fare, híte híte sur gorí sur gorí Banglat dai de. Accá, iyáre zun 1,18,000 aiccé, ítarar nibondon ói giyé, ítara ki obostát asé? No, héçe kiyé de asé, héçe data gorí faijje, kiyé no fare. Te etolla no fare de ítara sufsar gorí ar iye, garami esani gorér taráre, garamir háñce uttore bari za, uttor ma tará sur gorí thamu dili táker, te tará hórat mai zor India gorí tará ar Rohingyare hórat mai tuaiyé. Garami óiye, toi Rohingya óiye, toi Rohingya honíkkore no fira, toi híin tin loi ehón tará soler, ar bad baki zinore Fut kart gorí diyé, tará distribution center ottú fut far, tará híin loi hár. Hé halotot asé. Accá, ekkán óilde onora to hodún ore nibo hoi. Ibar fore giya abar kiyólla aidar bútore? Hé, añáráre nibo hoiyé de híyan Doktor Yunusor tim zibá Thailandor mazé boiçók accíl íbar mazé Mistor Kholilur Rahmanor héçe uitará 1,80,000 verify gorí faiyé hoódde íba ki manúic, clear no goré. Íba Rohingya no hoó. Loizaiyum hoi, hoçé rakíbo, hoçé dibo no hoó. Hoó foribó, tuáñra biçá diyum, tuáñra zaga diyum, en no hoó. Añí ehón arekkán hotá bicí confuse óiyi. Añár górot añí zaitó giyé, añáre háttú verify gorá foribó. Híte verify goijjé hoódde, fura duniyaire de Bangladecóre beizzoti goródde no né ki? Tar decór fuain hodún théli théli Bangla fiçót de, etó háya corom asé? Te zene independent country, Bangladesh independent country. Bangladesh human hísabe, humanitarian dase aid añára diyaré temporary resettle goijjé de añára iyanot. Uti iyót diyé. Mane temporary settlement goijjé de. Te hé tóile uti hoódde verify, kiyór verify goródde? Tor fuain tor gór, verify tor górot. Bangladesh medical verify no. Te Bangladecót verify gorí manúic hodún basar iyan no, tor ham iyan no. Tottú document motabek tará zende hí tor decót loizai verify gorón, beggún loizai gorí tottú zedún aiccé hedún. Te cúrut hoiyé, forcibly displaced, ziín iín añí loi aiccúm. Forcibly displaced iínoré abar te hé verify, añár hotá ze tattú verify gorá foittó. Te keén óiye de? Toi híin kessú no, híyan hoónor zoriya aró bolke tará bicí planning lamba goijjé. Tará Ruáingga saádde Arkanottu duñrai dibálla. Toi Ruáingga Bangla saádde, saádde tará dibálla. Zetó Thailandor boiçókor mazé hoiyé, Min Aung Hlaing e bili Mogoré aró hoddé hondilla asé de iín niyalai féla. Iín ana foribó de iínor baba añí báfiyum. Mane, ya one no só. Ehón Arkan de Min Aung Hlaingor átottú giyói Moge loi félai bóli Arkan mazé, toi newly uggwá dase hókumot gothon goríbo en hoór. Bolke Bangla Kholilur Rahmane proposal diyé, híbar mazé Ruáingga involve táa